te manihini taofe. Carlos, ʻia ora na faʻahou. ʻOia, maitaʻi, hoa here mā, ʻia ora na. Māuruuru paʻi tō tātou fārereiraʻa i teie hora i roto i tā tātou faʻanahoraʻa manihini taofe. Inaha tā tātou manihini taofe, mai te faʻaara noa atu ra i te mea poʻipoʻi. Te faʻatarehau ia o te autaeaʻeraʻa, nō te tuhaʻa, nō te nohoraʻa, nō te ʻutuāfare. Chantal Minariʻi Calnon Taupua, māuruuru i te fārereiraʻa, ʻia ora na. ʻIa ora na, māuruuru maitaʻi. Fāriʻi mai te tāpaʻo nō te here, tē parauhia ra teie mahana, e mahana nō te here, ē? Alors, manaʻo anaʻe vau teie mahana, ʻia riro atoʻa teie mahana te here, e te here ʻia vai atoʻa, roto atoʻa te matahiti. Teie matahiti nō te mea tē ʻite nei tāua pauroa te fifi e roʻohia nei, ʻia vai noa tātou roto te here e te hau. Māuruuru maitaʻi, faʻatarehau nō te manaʻo mātāmua, i roto i te fifi o tā tātou i faʻaruru mai, i roto i teie hepetoma, hope hepetoma e haerehia mai. Inaha e rave rahi mau ʻutuāfare o te fifi maitaʻi, o te mua i te raveraʻa a te vero ua, ʻua haʻamata rātou i te tāmā, ʻua haʻamata atoʻa hoʻi i te tātaʻi, te vāhi e tātaʻi, ʻua tāpura atoʻa te mau pou i faʻatupuhia e te vaipuʻe. Inaha i teie mahana, ʻua ʻite atoʻahia ʻo ʻoe, te peretiteni o te fenua, i te tereraʻa i terā vāhi, terā vāhi nō te hiʻo. E aha te parau mātāmua o teie nei tāpeʻa mai? ʻAita, hinaʻaro e haʻamāuruuru maitaʻi atoʻa te mau tāvana, ʻua ʻite tāua i roʻohia terā mau ʻati, te mau tāvana hoʻi ia te mau taʻata mātāmua e haere i niʻa i te mea, e haere te fārerei i tō tātou mau ʻutuāfare, e auaʻe tā rātou mau ʻohipa, e tē vai atoʻa ra te turu hoʻi ia o te hau fenua, te turu atoʻa o te mau taʻata, te nūnaʻa, roto te mau ʻoire, ʻua ʻite tāua te huru o tō tāua nūnaʻa, nūnaʻa maitaʻi roa, haere mai hoʻi e tauturu teie mau feiā e roʻohia te ʻati. Mea ai ʻoutou te mātūtū, te tāpura, te rahiraʻa mau ʻutuāfare o teie fifi. Nō teie fifi tā tātou i fārerei, nō te mea ananahi ra te piti mahana, teie mahana, ʻaita, nō te mau fare, ʻaita mātou i te tura nō te mea. ʻUa faʻaara mai te mau tāvana, tē vai ra, nehenehe parau ē, e paʻea parau mai ʻōna, e pae atoʻa ra ʻutuāfare, i ʻō Papenoʻo, fātata roa, 15 fare, ʻutuāfare, terā rā tē tīaʻi nei mātou, nō te mea tē tītorotorohia ra, pauroa paʻi te mau mauhaʻa nei, mau ʻutuāfare i ʻite maitaʻihia, e aha te mau fifi mau e tupu. Nō te mea, ʻua ʻite tāua pauroa teie mau fare, teie mau ʻutuāfare, ʻite atoʻa rātou hinaʻaro faʻaruʻe tō rātou vāhi. Nō te mea noa atu e ʻua parari te fare, hinaʻaro rātou e patu faʻahou e fare ʻāpī, e parau ai rātou i tō rātou fenua, terā paʻi ia te fifi teie mahana i ʻitehia ra. ʻA tahi roa, terā te fifi i ʻitehia ra teie mahana. Teie nei, tē vai atoʻa ra terā mau ʻutuāfare, tō roto rātou i terā mau tuhaʻa, parau paʻi tāua e mau tuhaʻa ʻuteʻute, ā, e ʻite fāriʻihia ʻia patu i reira, e heʻeraʻa fenua ānei, piri roa e hiʻo i te taora, ʻaore rā i te pae tātaʻi, e aha te arataʻiraʻa te fenua? ʻIa ʻite mai tāua terā te fifi rahi teie mahana. Tē vai ra terā ture, parau anaʻe hia mai e terā vāhi, terā mau vāhi e ʻuteʻute, terā rā. Tē vai atoʻa ra tō tātou mau taʻata, ʻua ʻite tātou e hana e fārerei ia rātou, parau mai rātou ia mātou ē, ʻua ʻite ʻoe, ʻua fānauhia vau ʻū nei, ʻua faʻaea tōʻu mau pāpāruʻu ʻū nei, nō mātou teie fenua, ʻaita e fenua ʻē. Terā atoʻa te fifi teie mahana, e manaʻo anaʻe vau e faʻatura atoʻa tātou te huru o te mau taʻata, e tāʻo parau, ʻite paʻi nehenehe e parau ia rātou, e mea mā, ʻaita ʻoutou nehenehe e faʻaea faʻahou i ʻō, e rave mātou, e haere, e taui ʻoutou te vāhi faʻaearaʻa. E manaʻo anaʻe vau tē vai ra atoʻa hōʻē taime nō te haʻapiʻiraʻa paʻi, nō te feruriraʻa. Noa atu te vaipuʻe pauroa, nehenehe tāʻu e parau, mea ʻua ʻite tāua tō tāua huru, te huru o tō tāua nūnaʻa, e parau hoʻi rātou, mai terā hoʻi te nātura. Faʻatura te nātura, e nā tātou hoʻi paʻi ia, terā tō tātou huru, ʻua fārerei vau te tahi mau taʻata ananahi ra, nā mai rātou iāʻu e faʻatere, ʻaita e fifi, nehenehe haere patu faʻahou te fare, mai te parari, hoʻi faʻahou. Terā paʻi tō rātou huru. E terā riʻi te fifi teie mahana, e ʻa feruri ātea, ʻa feruri hōhonu, e ʻua ʻite vau ē, tei roto te mau tāvana terā mau huru feruriraʻa, ʻua parau mai te tāvana nō Māhina ananahi ra, tāvana nō Pīraʻe, teie noa hoʻi mau ʻutuāfare, roʻi noa hia teie huru ʻati, faʻaroʻo atu ra vau ia tāvana Abel Temarii i te parauraʻa atoʻa terā parau. Nehenehe atoʻa, nehenehe tā tātou, tā te mau tāvana, e ʻōpua, e taui te vāhi faʻanahoraʻa, mai te peu i te mau taʻata hinaʻaro. Nāhea ia tātou. E, Te reira te mau feruriraʻa i roto i te arataʻiraʻa a te faʻatereraʻa fenua. Inaha, hiʻo na tātou i te parau nō te mau tautururaʻa, ʻia au paʻi ia i te mau fifi fārereihia, inaha tē vai ra te mau tauturu, nehenehe te pū tōtiare e tauturu, tē vai ra te tahi, ʻānina, faʻataʻa riʻi mai na te rauraʻa o te mau tauturu e fānaʻohia e te huiraʻatira. E, ʻia ʻite mai tāua, ʻia roʻo nei hia terā huru ʻati, haere hoʻi mātou i niʻa e fārerei i te mau ʻutuāfare, nō teie mau tauturu tōtiare e parauhia nei. Mea huru roa te mau huru, te mau tauturu tōtiare, nehenehe tauturu nō te pae o te māʻa, te pae o te ʻahu, te pae o te haʻapiʻiraʻa, te pae ānei o te mea, o te mau mauihaʻa nō te fare. Terā e tauturu, terā nā teie pū tāʻu e tītau nei, e te DSFE, nā rātou hoʻi e haere fārerei i te mau taʻata, terā rā mau taʻata, tei roto hoʻi paʻi rātou te ʻāfata tōtiare nō te hau fenua. Terā rā, tē vai atoʻa ra te mau taʻata nō te CPS, ʻua faʻatuhaʻahia, e ʻere paʻi te mau huru, e ʻere paʻi mea ʻōhie, te tauturu hōroʻa-noa-hia, e. Tā mātou tauturu, i te maoro, nehenehe e hōroʻa teie nei, mai te peu ʻua roʻohia ʻoe terā ʻati, hōroʻa atu vau hōʻē tīteti, haere ʻoe e tiʻi tā ʻoe mea, ʻaita e fifi. Nō te pae rā o te CPS, nō te reira ʻua fārerei vau te faʻatere hau nō te ea, nō te faʻaara iāna e faufaʻa faʻatūʻati terā mau tauturu nō te mea e roʻi-noa-hia te ʻati, i te taʻata feruri ē, i tō nehenehe e haere i terā tauturu, e terā tauturu. E ʻua ʻite tātou tō tātou mau taʻata, tei ʻō nei, tei ʻō nei ʻo vau, tei ʻō mai ʻoe, e ʻite ʻoe ʻua tauturuhia vau, e parau ia ʻoe, e ʻere mea ʻāfaro terā mau huru tauturu. E nō te reira, roto tā mātou faʻatereraʻa, e ʻua parau mai te peretiteni faufaʻa faʻaʻāfaro, nō te mea haere nei mātou e fārerei i te mau ʻutuāfare terā hoʻi te parau, ʻaita paʻi rātou i ʻite nō te aha ʻaita rātou i tauturuhia. Nō te mea. E te ʻō, faʻatere hau, e te ʻō te parau nō te mau fare o tei parari roa i te roaʻa faʻahou, e au ia patu faʻahou, eʻita te reira e ō i roto i tā ʻoe arataʻiraʻa, nō te pae, nō te tautururaʻa i te hōʻē nohoraʻa ʻāpī. Nō, ʻoia, tē vai atoʻa ra, tē vai atoʻa ra, terā rā, terā e faʻanahoraʻa taʻa ʻē, nō te mea, nō te pae o te paturaʻa fare nō te OPH, e tē vai ra hōʻē tītorotororaʻa, haere hoʻi e fārerei taʻata, tē vai ra hoʻi hōʻē faito moni, mea ʻaita paʻi, ʻaita terā huru fifi, ʻeiaha, e ʻere, ʻeiaha e manaʻo i tei roto ʻoe te mea, te tautururaʻa tōtiare, terā hoʻi ʻaita, nehenehe atoʻa ʻoe haere te CPS, te turu, te mea ʻē hoʻi ia tēnā faʻanahoraʻa. Terā nō te tauturu rū noa, nō te mau tauturu tōtiare. Terā te fifi e fārereihia nei i roto te mau ʻutuāfare. E parau tāua i te parau nō te mau tauturu rū, mea rahi te mau ʻutuāfare e haere nei e pātōtō. Pātōtō i te ʻūputa, ʻua ʻite rātou ē i ʻō, e roaʻa mai te mau tauturu terā rā, e parauhia mai haere i ʻō, e parauhia mai haere i ʻō, ʻia tae na i ʻō, e parauhia mai faʻahoʻi faʻahou mai mua. ʻAita ānei hōʻē rāveʻa nō te faʻaʻōhie? Alors, terā tāʻu ʻohipa i rave, nō te mea ʻia ʻite mai tāua teie mahana. Haere tāua i niʻa i te mau tauturu tōtiare. ʻIa roʻi-noa-hia hōʻē ʻati mai teie huru, ʻaita e fifi. Nā te mau taʻata hoʻi rave ʻohipa haere fārerei mau huiraʻatira. ʻAita rātou haere mai i roto te mau piha ʻohipa. ʻAita roa atu. Nā mātou haere fārerei, nō te reira ʻoe i te au, haere fārerei te mau ʻutuāfare. Hōʻē hiʻoraʻa, terā ʻohipa i tupu i Teahupoʻo, ʻua ʻitehia ʻoutou te haere roa ra e fārerei, ā? E. ʻIa ʻite mai ʻoe ʻo Teahupoʻo, mea ʻē atoʻa, ʻua haere hoʻi mātou fārerei, terā rā, ʻia ʻite mai ʻoe, Carlos, ʻia tupu nei terā huru fifi, mea rahi nei taʻata, e? E mea rahi atoʻa te aniraʻa. ʻIa ʻite mai ʻoe. Tē vai ra te tahi mau taʻata nō te pae o te tōtiare nō te reira, teie mahana ʻua ʻite vau e ʻua haʻapiʻi mai te mau taʻata, e aha paʻi te huru o te faʻanahoraʻa ʻia tupu-noa-hia teie mau ʻati. E nō te reira, haʻamāuruuru atoʻa vau te mau ʻoire, te mau tāvana ʻoire, nā rātou atoʻa mai e tauturu mai iā mātou, nō te mea ʻia ʻite mai ʻoe, bon, haere mātou e fārerei te mau taʻata ʻia tupu-noa-hia te mau ʻati. ʻAita anaʻe rā e ʻitehia teie mau ʻati rarahi, tē parau ra ʻoe haere paʻi te mau taʻata pātōtō, pātōtō. E faʻaʻite vau teie mahana, te vāhi mātāmua haere e pātōtō, te ʻoire hoʻi ia. Nō te mea tē vai ra hōʻē pū tōtiare atoʻa te ʻoire, nā te ʻoire atoʻa e parau mai iā mātou. Te piti o te vāhi, terā ia te DSFE, tei ʻō hoʻi ia pihaʻi, tei ʻō Papeʻete, haere hoʻi ia atoʻa i ʻō, nō te mea tē vai ra, ʻua ʻite hoʻi teie mau taʻata e tauturu-noa-hia, tē vai ra hoʻi teie mau papier. Nō te pae o te fare. Te ʻohipa ʻāpī tāʻu i rave, ʻua tuʻu vau hōʻē mea, hōʻē pereʻoʻo, nō te haere roto te mau aroa. I Papeʻete ānei, Faʻaʻā ānei, nō te fārerei i te mau taʻata, nō te pae ia o te nohoraʻa, e ʻua tuʻu atoʻa vau te tahi mau taʻata nō te pū tōtiare. Nō te haere fārerei nō tō tātou mau taʻata, nō te mea ʻua ʻite tāua ē, ʻaita tō rātou fauraʻo, ʻaita tā rātou rāveʻa, e manaʻo anaʻe vau terā te ʻohipa rahi atoʻa tā mātou faʻatereraʻa e rave ra, teie mahana. Faʻaterehau, tē piri roa ra tāua i te pae hopeʻa o teie nei tāuʻaraʻa parau, manihini Taofe. E aha tā ʻoe piʻiraʻa i teie mau huiraʻatira i roto i te fifi o tē faʻaroʻo mai ra ia tāua? E hinaʻaro vau e, nā roto hoʻi i te haʻehaʻa, hinaʻaro haʻamāuruuru atoʻa hoʻi te hau fenua, haʻamāuruuru te hau nui, e te mau tāvana hoʻi ra, e pauroa te mau taʻata tei tauturu mai, te mau taʻata i roʻohia te ʻati. E hinaʻaro atoʻa vau e hōroʻa hōʻē pōroʻi, hōʻē pōroʻi turu nō teie mau taʻata ʻua roʻohia teie mau ʻati, e parau ai ē teie mau mahana e haere hoʻi mātou e fārerei ia rātou, ʻia haʻapaʻo maitaʻi ia rātou, haʻapaʻo maitaʻi te mau feiā paʻari, te mau tamariʻi, haʻapaʻo atoʻa ia ʻoutou nō te mea ʻaita anaʻe e ora, ʻaita hoʻi e tātou e nehenehe e faʻataʻa faʻahou hōʻē oraraʻa ʻoaʻoa nō tātou. Nō te reira, e fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha, e haʻapaʻo maitaʻi ia tātou pauroa, ʻia ʻāroʻihia teie mau fifi vero, e te mau fifi mataʻi, mau, ʻaita i tupu maitaʻi te mataʻi, terā rā te vero, e ʻia feruri maitaʻi ia e hoʻi faʻahou pihaʻi i te mau ʻānāvai. Terā paʻi ia. Māuruuru maitaʻi, faʻaterehau Chantal Minariʻi Galinon Taupua, māuruuru ia ʻoutou tei peʻe maitaʻi mai i te faʻanahoraʻa Manihini Taofe. Te Manihini Taofe.